As sa un caridad ne gemen a domi realiza tama serviu a mutu pofamilie Carlos Stillman nebe ilhațiativa fo apoiu, necesidad bazicu, ba familiac bitla e es sukuputete nomer tutu compostu ho si dea gegemara ur luli ur letoho no hurtino. Carlos Stillman hatten apoiu mod de ajud familia ne ben enfrentanta probma falta aian, causa o si sta d’ emergésia relaciona o COVID-19.. My... Oh, Kuwait lay ho be situation emergency ne sira bara de pois sira sempre da e pa senior fo la ho sanidad ne do na ha ho san la mes da pois la ronselo ha se kami ya kuwait organiza per la os bela bela ho e mai de det mai be pa komunidad ne be ne ideia principal mai sene ba a tu bela de han kata han sa timoro ha sare kata familia Dios nos salve racionalisme la morjana vetene sitson entraldeia sirehane susartabtes me mak iniciativa no de havo se fisuku poetete feliz libertudas ne vis agradece ba familia Carlos Stilman ne be ho vontade fo apoio ba comunidade e su refere ne agradecemos ba jemen ne sempre sei ponte ba comunidade ni halerik far ha agradecemos obrigado ba familia senhor doutor Carlos Stilman one família neve mai hala as un karidade va suku peteteliliiha especial vehaldia tolu neve ha kommunidade lo dudu segn ami agressiva zemen durantene zemenia servicu kapastepe bele tundireta kedasia kommunidade sira i bele hatomos

A minha agradeço, a meu sobrou, a Valor Anselo, que se quer que a nossa ajuda, se lor, que se para lhe. Beneficiar o Ciro Nemos governo, o Liúcio Ministério competente, a total atenção para o problema que o povo enfrenta e a situação no estado de emergência. Família Neberreta no apoio, Ramuto Atosruaresi. Argentina Cardoso, Rui Bonifácio, GMN.